وجميع سادتنا العلماء المحققين والعاملين، خصوصا إلى أرواحهم تبقى في هذا الدرس، الشيخ عبد الله بن عبد الرحمن بن فضل الحضرمي، صاحب الشرح الشيخ ابن حجر الهيتمي، الشيخ عثمان الأنوحي، أحمد بن زين الحبشي، وأصولهم وفروعهم، منتسبين إليهم متعلقين أجمعين، جميع سلاسل إسنادنا، خصوصا إلى روح جدنا الشيخ رشيد بن عبد الله البنجري، الشيخ كشف الأنوار البنجري، سيدنا الشيخ محمد زين بن عبد الله، وأصولهم وفروعهم، وصاحب هذا المصلى المبارك الشيخ محمد رملي بن أحمد، والشيخ رافع بن حضر، وأصولهم وفروعهم منتسبين إليهم أجمعين. إن الله يعلي درجاتهم في الجنة، ينفعنا بهم، ويعيد علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، تغشاهم الرحمة وأسكنوا الجنة، بنية أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين، يفقهنا في الدين وعلم التأويل، ويهدينا إلى سواء السبيل. على هذه النية وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالحون جامعة شاملة لخيرات الدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. من الشيطان الرجيم. الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. Alhamdulillah, setelah kita melalui, ya, bulan Ramadan, satu bulan penuh, dan sekarang berada di pertengahan Syawal, alhamdulillah kita menyambung kembali, ya, majelis pembacaan kitab Salafun Salih, khususnya dalam fiqih. Mudah-mudahan apa yang kita lalui selama di bulan Ramadan Allah terima, ya, dan Allah sampaikan kembali kelak kita di bulan Ramadan selanjutnya. Amin ya rabbal alamin. Dan karena kita masih berada di bulan Syawal, ya, maka jangan sampai keluputan kalau seandainya ada yang masih belum puasa 6 Syawal, 6 hari di bulan Syawal, masih ada sisa waktu. Malam ini, kada salah, malam 22 Syawal. Masih ada lagi semingguan lebih bulan Syawal. Nah, maka jangan sampai keluputan puasa di bulan Syawal, karena puasa di bulan Syawal ini pahalanya besar. Nah, sebagaimana datang dalam hadis, "من صام رمضانا ثم أتبعه ستا من شوال فكأنما كان كصيام الدهر، فكأنما صام كصيام الدهر." أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Jar Nabi, barang siapa puasa Ramadan, kemudian dia ikutkan dengan 6 hari di bulan Syawal, maka seolah-olah dia puasa seperti setahun penuh. Sebagaimana yang kita ketahui, bahwa dalam satu tahun itu berjumlah 360 hari. Dan Allah membalas minimal dari setiap ibadah kita, satu ibadah dibalas 10 kali lipat. Maka di saat kita puasa satu bulan penuh di bulan Ramadan, 30 hari kita puasa, 30 dikali 10 sama dengan 300. Apabila kita tambah dengan puasa Syawal 6 hari, 6 hari balas Allah Ta'ala 10 kali lipat, 6 kali 10, 60, maka genaplah hitungannya 360, dan itu sama jumlahnya lawan jumlah hari. Nah, karena itu siapa nang puasa Ramadan kemudian mengikutkan dengan 6 Syawal, maka inya seolah-olah puasa seperti 1 tahun penuh. كان كصيام الدهر. Sebagaimana dalam riwayat yang lain, Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang mengikutkan puasa Ramadannya dengan puasa Syawal, maka orang tersebut, ya, dianggap seperti keluar dari perut ibunya. Kalau orang baru keluar dari perut ibu, bebas dari segala dosa. Maka itu jua orang yang puasa 6 Syawal, ya, kaya خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Dia keluar dari dosa-dosanya seperti hari dilahirkan ibunya. Nah, maka nang belum puasa, mari puasa. Ya, kada banyak, 6 hari aja, 6 hari bulan Syawal. Nah, tentu jar ulama, jaka kawa ta limbah hari raya, esok harinya langsung puasa dan dikerjakan secara berturut-turut, itu nang afdal. Jadi, mulai tanggal 2 Syawal sampai tanggal 7 Syawal, puasa 6 hari berturut-turut. Habis itu, situ handak open house, handak tawaf ke mana kah? Ya, banyak bisi keluarga handak open house, handak silaturahmi aja. Tapi jaka kawa, tuntungakan dulu puasa Syawal. Nah. Nah, itu sedikit tentang keistimewaan puasa di bulan Syawal, khususnya 6 hari di bulan Syawal. Kemudian kita semalam sebelum puasa, alhamdulillah sampai ke pembahasan rukun-rukun wudu. Nah, rukun wudu belum kita apa? Belum kita bahas. Nah, insyaallah malam ini kita menyambungi pengajian kita, diawali dengan pembahasan rukun-rukun wudu. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين. فصل. وفروض الوضوء ستة. Dan bermula rukun-rukun wudu enam. Ya, ada enam. Jadi di dalam istilah apa? Kitab-kitab fiqih, ada yang mengibaratkan dengan arkanul wudu, ada yang mengibaratkan dengan furudul wudu, keduanya sama. Ya, maksudnya adalah rukun-rukun wudu. Dan wudu ini disyariatakan 1 tahun sebelum hijrah, beimbai lawan syariat sumbahyang. Dan wudu ini di antara keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, umat-umat bahari kadada syariat wudu, kadada. Jadi من خصائص أمة النبي صلى الله عليه وسلم. Nah, wudu, kapan kita wajib berwudu? Nah, kewajiban berwudu itu muncul kalau seandainya kita mengerjakan salah satu daripada asbab al-hadas, ini sebab-sebab hadas. Ditambah kita handak mengerjakan sesuatu yang memerlukan wudu. Jadi amun seandainya kita berhadas, lalu kita handak sumbahyang wajib misalnya, ya kah? Sumbahyang memerlukan wudu, kada berwudu kada sah sumbahyang. Nah, maka di saat seseorang handak berwudu, maka wajiblah inya berwudu. Wajiblah inya berwudu. Nah, wudu ini pulang mempunyai rukun, mempunyai pulang syarat sah, dan mempunyai pulang nang membatalakannya. Nah, jadi ada rukun wudu, ada syarat sah wudu, ada sunnah-sunnah wudu, ada kamakruhan-kamakruhan wudu. Nah, jadi kita munnya handak baudu, perhatiakan kada hanya rukun, tetapi dijaga syarat, dijaga adab-adabnya, dijaga sunnah-sunnahnya. Nah, banyak urang baudu ini, yang penting wajibnya aja sudah jar terlaksana. Ya, kaya ibarat membasuh kapala ta, apik banar model kaya nang asal di muka-muka sini aja sudah, sudah. Bujur pang nitu rukun wudu ya kalo, sah sudah wudu mun yang kaya itu. Cuma alangkah bagusnya kalau seandainya kita mengerjakan nang sunnah-sunnah, menjaga nang makruh kah biar kada tegawi, ya kah, sehingga wudu kita sesuai dengan wudunya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Dan ulun pernah mendengar bahwa ada riwayat gitu ya dari Sayyidina Habib Umar. Ya, kisahnya anu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, ya, dua cucu kebanggaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pernah melihat orang tua itu beudunya kurang bujur, sedangkan sidin masih halus lagi. Jadi kisahnya Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, ah, tu jar lihati tu jar ada urang tuha jar, beudu kurang bujur. Kayapa kita tagur kah, kayapa kah? Jadi jar nang sanak seikung, munnya kita managur, kita nang anum ngini kada diasi urang tuha, apalagi urang tuha nang kita tagur. Kada harapan diasi urang. Mbah pang kayapa tadi jar, maulah kita lihatakan urang beudu kada bujur nya. Jadi jar Sayyidina Hasan, kita kaya ini aja nya. Kita di rumah dilajari kuitan kalo beudu. Nah, ayo kita datangi kai-kai nitu dan kita pura-pura bakalahi. Bakalahi napa? Bakalahi betanding kesah, ya kah, merasa paling bujur dalam beudu. Pokoknya kita bakalahi perasa, ya kah, masing-masing inya nang pembujurnya beudu. Deal, deal. Nah, tulak. Datangi si kai-kai tadi. Sakalinya ujar napa? Ujar Sayyidina Hasan. Mulai kah? Jadi bedua ni bakalahi di hadapan kai. Pokoknya uduku nang paling bujur. Ujar nang seikung, kada. Uduku nang paling bujur, aku sudah belajar lawan abah. Aku nang bujur uduku. Jadi jar nang kai, kenapa ikam ngini kisahnya jar? Bakalahi kenapa garang kisahnya? Jadi ujar nang bedua bading tu, kami ini kisahnya bakalahi ini kada napa-napa pang, kami ini merasa udu kami nang paling bujur. Jar nang kai sudah, kaya ini aja. Aku nang jadi wasit. Silahkan ikam beudu, ya kah, begantian. Kena aku nang menilai siapa nang paling bujur udunya. Sidin nang wasit ngini kada bisa beudu. Bapak beudu Sayyidina Hasan sesuai nang dilajari oleh kuitan Sayyidina Ali. Beudu sempurna, ya kah, mulai rukun, syarat, sunnah, adab, segala macam diterapakan sidin. Tuntung Sayyidina Hasan beudu, Sayyidina Husain beudu. Sakalinya nang kedua ngini beudu persis dengan udu saudaranya. Kadada tertinggal satu sunnah, satu adab pun kecuali dikerjakan oleh Sayyidina Husain persis nang kaya udu dari Sayyidina Hasan. Jadi jar nang kai, sudah nang kai ini kada usah bakalahi ikam. Ya kah, ikam bedua ni sama bujurnya, sama haratnya beudu. Aku nang kada bujur, lakasi lajari aku kaya beudu. Nah, itu di antara bijaknya Sayyidina Hasan Husain handak melajari nang kai tadi, kayapa munnya ditagur kada diasi urang. Akhirnya, ya kan, nang kaya itu caranya. Cuma mahallus syahidnya, nah, nang kaya apa kita membujurakan udu kita. Jangan sampai umur kita sudah, misalnya sudah tuha berapa umur, masih kada bisa bujur lagi beudu. Udu ini terbatas nang rukun-rukunnya aja, ya kan? Nang syarat, nang sunnah-sunnahnya, nang adab-adabnya banyak nang kada tagawi. Nah, itu. Nah, sekarang kita anu, mulai membaca tentang masalah rukun wudu. Nah, di sini faslun wa furudul wudu'i sittah. Dan rukun-rukun wudu ada enam. Nah, napa aja? Al-awwalu, nah, rukun yang pertama. Niyatu raf'i hadatsin. Niyatu raf'il hadas. Awit taharati lis shalah. أو نحو ذلك عند غسل الوجه. Nah, rukun yang pertama, niat mengangkat hadas atau bersuci untuk salat atau seumpama itu. Jadi niat baudu ini banyak. Cuma nang rancak untuk memudahkan biasanya kita baudu mintu ja. Sahajaku mengerjakan fardu wudu atau sahajaku baudu karena Allah Ta'ala, kaitu ja gitu biasanya. Dan itu sah jua kaitu baudu. Artinya niatnya kaitu sah. نويت فرض الوضوء. Ya, نويت الوضوء, sah aja. Cuma ada niat nang lain. Misalnya ada urang misalnya berniat نويت رفع الحدث الأصغر. Nah, sahajaku maangkat hadas kecil. Kalu kena ada kita mendangar di langgar sini ada urang baudu nyaring banar anu belapas نويت رفع الحدث. Gimana mengaji ini jar? Mau نويت الوضوء, نويت رفع الحدث. Nah, itulah niat baudu ni banyak. Nah, jadi nang pertama, نويت رفع الحدث, sahajaku maangkat hadas. Nah, hadas kecil. Bisa jua pulang نويت الطهارة للصلاة. Kaya sahajaku basuci untuk sembahyang. Nah, jadi munnya kita belajar banyak bisi anu beragam niat wudu, kawa jua diamalakan beganti-ganti. Ya, zuhur نويت رفع الحدث, asar kena نويت الطهارة للصلاة, mau jua. Nah, itu tanda apa? Tanda mengaji nih lah. نويت الطهارة للصلاة أو نحو ذلك. Nah. Atau seumpama itu, عند غسل الوجه. Nah, pabila memasang niat ngini katika membasuh wajah. Jadi pas kita, ya kah, membasuh wajah, di situ memasang niat. Nang afdalnya ketika awal mengenakan tangan kita ke mana? Ke wajah. Di situ memasang niat, itu nang afdal. Cuma kalau seandainya itu mengundang was-was, ya kah, kada apa-apa kita basuh dulu misalnya sebahagian daripada wajah, hanyar maandak niat. Cuma nang wajah yang sudah terbasuh tanpa niat dibuliki baasa. Ya kan? Ini ada jua orang nang maandak niat ni nang alih banar, handak mempasakan nang ketika awal membasuh wajah, di situ maandak niat, ya nang habis anu sa ember segadur habis banyu. Nah, bismillah, نويت فرض الوضوء. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nah, itu نويت فرض. Astagfirullah. Ini mubazir nih. Ya kah? Was-was nih buangi, jangan diharagu. Nah, bapang kayapa? Aja dulu sapu dulu wajah, sebahagian daripada wajah. Ya kan, tikas pipi sini kah sudah, nah, mintu hanyar rikitakan niatnya. Tapi kena buliki pulang nang ini, nang ini, nang di sini, buliki pulang. Kada masalah. Nah, jadi jar sidin عند غسل الوجه. Nah, وينوي سلس البول ونحوه استباحة فرض الصلاة. Dan berniat oleh salisil baul dan seumpamanya. Salisil baul ini orang yang terus-menerus keluar air kencing, kada baampihan, haur keluar aja. Seumpamanya ada orang nang senantiasa keluar angin, bakantut terus kada baampihan. Ada jua orang nang senantiasa keluar darah, bebinian ngarannya, bebinian tu mustahadah, darah penyakit senantiasa keluar. Nah, maka jar sidin orang-orang yang terkena semacam penyakit ini, ya, niatnya, berniat kaya apa niatnya? استباحة فرض الصلاة. Nah, mengharuskan fardu sembahyang atau memperbolehkan fardu sembahyang, bukan maangkat hadas niatnya. Amunnya urang nang menderita salisil baul baniat sahajaku maangkat hadas, kada sah wudunya. Napa nang diangkat mun haur keluar terus? Ya, nang diangkat napa? Nah, imbah pang inya perlu sembahyang. sedangkan hadas keluar terus. Jadi niatnya bukan niat maangkat hadas, tetapi niat memperbolehkan sumbahyang. Dengan inya baudu boleh sumbahyang. Dan urang nang kaya ini kesian banar, urang nang menderita misalnya salisul baul, atau bebinian misalnya inya mustahadah, ya, terus-menerus keluar darah penyakit. Inya ngini baudunya disyaratakan harus masuk waktu sumbahyang. Lamun seandainya inya handak sumbahyang zuhur, handak sumbahyang asar, lalu baudu sebelum masuk waktu, kada sah, kada sah wudunya, kada sah. Jadi ini ada treatment khusus bagi orang nang menyandang penyakit nang kaya ini. Jadi munnya inya handak, misalnya handak sumbahyang, ya kah, anu, bakamih dulu. Misalnya salisul baul nih, habis itu napa, dibasuh, habis itu diperban, ya, dipastikan bahwa kadada nang keluar lagi. Habis itu inya langsung baudu. Tuntung baudu inya kada bulih kena-kena. Kalau pang handak mambangkit tapasan limbah nitu, limbah baudu, hanyar sumbahyang dulu jar, nah hari mendung nah jar, mambangkit tapasan jar. Nah, kada bulih baantara, amun seandainya napa, baantara, batal wudunya, baasa pulang. Ini urang nang bisi penyakit nang kaya ini tangalih sedikit. Kecuali jar ulama inya handak menunggu jamaah. Ya, inya sumbahyang misalnya di langgar misalnya. Kurang pang 3-4 menit lagi mahadang jamaah, mahadang qomat, kada papa. Taantara tah antara inya baudu lawan inya sumbahyang. Tapi kalau seandainya napa? Kalau seandainya kadada napa-napa diantaraakannya, maka inya harus mengulang wudunya. Kada mengulang wudu aja, tapi mengulang mulai awal membersihkan tempat keluar najis. Beganti pulang napa, popoknya beganti, perbannya beganti, beganti berataan. Nah, ini kita alhamdulillah diberi Allah Ta'ala napa, anu, normal, ya kah, qada hajat normal, apa segala macam normal, alhamdulillah. Cuma hati-hati, ya kah, khususnya penyakit misalnya orang nang katuju gos-gos bakamih. Nah, ini banyak jua balum langis lagi, balum beistibra, sakalinya inya bebasuh, tuntung bebasuh, bajalan ada setitik dua titik keluar. Nah, ini hati-hati, ini bisa mempengaruhi sumbahyang. Nah, jadi langis-langis dulu, bakamih, ya kah? Oh, banyak urang, anu, ulama banyak memberikan solusi urang nang tuntung bakamih biar langis nang kaya apa, ya. Nah, bedehem itu di antara cara istibra. Kemudian, anu, diurut. Nah, diurut bisa jua, bisa jua jar ulama dibawa bajalan beberapa langkah. Alhasil ada beberapa cara untuk istibra. Nah, amun bakamih kada langis, dibawa baudu, dibawa sumbahyang, nah, bahaya. Ya kan, orang ini berarti orang ini mutanajis ini, ini membawa najis, kada sah napa sumbahyangnya. Nah, Nabi memadahakan jar sidin kebanyakan azab ahli kubur, ya, di antaranya kada langis batiis bakamih. Rasulullah pernah lewat di kuburan, sakalinya sidin mandak, lalu meletakkan pelepah kurma dan didoakan sidin. Rasulullah kenapa ini, anu, napa nang digawinya bakasnya, napa nang pian perbuat ni gasan napa, jar Nabi? Ya kan, nih orang ini sewaktu di dunia inya pas waktu bakamih kada tiis. Jadi banyak nang ibadah-ibadahnya nang napa, nang kada sah jadinya inya gawi. Nah. Nah. Wa in tawadda'a li sunnatin nawa istibahatas shalah. Dan jika ia berwudu untuk sunnah, ia berniat istibahatas shalah, ini apa? Memperbolehkan sumbahyang. Nah, amunnya inya berwudu untuk sumbahyang sunnah, nah, cukup nawa istibahatas, kada nang perlu bebuat fardu, kada. Nang khusus nang bebuhan nang salisil baul tadi, nang punya penyakit lah. Nah. Ats-tsani. Nah, kemudian rukun yang kedua, ghaslul wajhi. Nah, membasuh wajah. Nah, segala anggota zahir nang ada di segala sesuatu nang nampak di wajah itu wajib dibasuh. Tidak terkecuali bulu nang menempel di wajah. Itu wajib berataan dibasuh sampai ke kulit, kecuali dua bulu, ya, janggut lawan jamis, amun seandainya inya tebal. Kena dijelasakan di sini. Nah, wajah nitu mulai mana ke mana? Nah, wa hadduhu, dan batasnya, ma baina manabiti sya'ri ra'sihi. Nah, sesuatu yang di antara tempat tumbuh rambut kepalanya. Area tempat tumbuh rambut kepala di mana? Nah, itu mulai di situ sampai wa muqbili dzaqnihi. Nah, dan depan dagunya, bagian depan dagunya ke sini. Nah, lah. Nah, mulai tempat tumbuh rambut sampai hadapan dagu, dagu nang di hadapan. Nah, itu dari segi panjangnya, dari segi lebarnya, ya, di sini wa ma baina udhunaihi, dan sesuatu yang di antara dua telinganya. Di antara dua telinga. Nah, jadi itulah batas wajah. Jadi memanjang antara mulai tempat tumbuh rambut sampai bawah dagu sini. Kemudian dari segi lebarnya antara dua telinga. Semuanya itu bagian daripada wajah. Tapi amunnya seandainya kita baudu, jangan mempas. Jangan mempas bujur baudu, tetapi labihi sedikit. Biar yakin bujur bahwasanya basuhan wajah kita ni sudah liput. Jangan dimeteri, nanti ke sini gajar. Di sini ja nang aku basuh misalnya, jangan. Bahkan ujar ulama harus telabihi sedikit paling kada. Ya, untuk memastiakan. Kenapa? Min bab ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib. Kada sempurna sesuatu nang wajib kecuali dengannya, maka hukum membasuhnya pun juga wajib. Jadi melabihi itu pun sedikit, melabihi itu wajib hukumnya. Biar pasti. Nah, faminhul ghamam wal hadbu wal hajibu wasyaribu wal idharu wal anfaqatu. Maka di antaranya, ya, di antara wajah al-ghamam, yaitu rambut yang menutupi dahi. Ini ada urang nang keluar anu, dahinya itu berbulu di sini nah. Ghamam ngarannya. Nah. Wal hadbu, dan bulu mata. Nah, al hadb. Wal hajibu, alis. Wasyaribu, sesengot, kumis. Wal idharu, idhar, jambang lah. Nah, jambang. Wal anfaqatu, bulu yang tumbuh di bawah bibir. Nah, ini anfaqah. Itu semuaan bagian daripada wajah. Basyaran wa sya'ran, kulit dan rambut, semuanya wajib dibasuh. Wa in katsafa, sekalipun tebal. Walaupun tebal, wajib dibasuh. Kada usah ngalih-ngalih, itihi foto Sun Gokong lagi, Pak. Alah. Nah, munnya ada urang nang kaya itu, bulu-bulunya ya, di rambut tumbuh bulu nang kaya itu, wajib inya mangusuk bujur ta muhanya nitu biar sampai banyu nitu ke kulit. Nah. Wa sya'rul lihyati wal aridi in khaffa. Nah. وشعر اللحية والعارض إن خف غسل ظاهره وباطنه. Dan bulu janggut, ya, dan jamis jika ia tipis, ya, membasuh atau غسل ظاهره وباطنه, gitu lah. Membasuh ia akan zahir dan batinnya. Membasuh ia akan zahir dan batinnya, bagian luar dan bagian dalamnya. Bulu dan rambut. Bulu dan rambut, bulu dan kulit. ظاهره وباطنه. وإن كثف غسل ظاهره, dan jikalau tebal, membasuh ia akan zahirnya saja. Cuma patokan apakah janggut urang tu tabal kah atau tipis kah? Lamun kita tah dari jarak kita biasanya bapenderan lawan orang, kita apakah melihat lawan kulit janggutnya atau kada, kulit nang tumbuh tempat janggut tah kelihatan kah kada kah? Amunnya sampai kelihatan kulitnya, berarti itu masih dikategorikan tipis. Kalau seandainya inya kada kelihatan lagi, rimbun banar, nah, berarti itu tebal. Jadi handak mengetahui tolak ukur apakah inya tebal atau inya tipis, nah, dari jarak tempat orang nang berbicara biasanya lawan kita, mun kelihatan anu napa kulitnya tipis, amunnya kada kelihatan berarti tebal. Dan wahini canggih aja sudah, anu, kaca ada aja, kada perlu minta lihatiakan urang pang, tak bakaca sorongan gitu nah di muka kaca. Kelihatan kah kada kah kulit nang ada ditumbuhi janggut nitu? Amunnya seandainya kada kelihatan, nah, berarti tebal tah. Kalau pang minta ledekakan, nonton ledekakan, nah, ledekakan aja. Nah, kelihatan kah kada kah isunya. Nah. Nah, ويستحب تخليل اللحية الكثة بأصابعه من أسفل. Dan disunnahkan, ya, menyelat-nyelati janggut yang tebal dengan jari-jarinya dari bawah, daripada bawah. Jadi kalau seandainya orang janggutnya tebal, ya kah, sunnah diselat-selati pakai jari dari bawah kayak itu. Nah, dari bawah sini makai jari, ranggangakan jarinya. Nah. Dan perhatiakanlah anggota-anggota nang napa aja kita ada lelipatannya. Nah, nang di pojok-pojok seperti misalnya nih di samping sini nah, mata nih nah. Nah, pinggir-pinggir mata tempat muncul tahi mata tah. Nah, itu tadi diudak sedikit nih. Ini masih masuk zahir amunnya kada tabasuh, kada sah wudu kita. Jadi pastiakan gitu nah menyebut nah. Nah, lubang idung, ya kah, sampai aja kah ke bawah sini kada kah banyu. Nah, gitu. الثالث. Nah, sekarang rukun yang ketiga. غسل اليدين مع المرفقين. Membasuh dua tangan beserta dua siku. وما عليهما, dan apa saja yang ada di atas keduanya. Artinya biar orangnya babulu, nah sama aja jua wajib napa membasuh bulu dan kulitnya. Apa saja yang ada di atas keduanya, artinya mulai ibu jari, ya kan, mulai ujung jari sampai siku, napa nang ada terdapat di atas keduanya, wajib kita menyampaiakan banyu sampai ke kulit. Nah, غسل اليدين مع المرفقين وما عليهما. Dan di sini kata sidin مع المرفقين artinya sikunya pun wajib jua dibasuh, wajib jua dibasuh. Jadi jua orang nang baudu, ya kah, sikunya ngini tingkas apa, tikas perbatasan siku aja, sikunya kada dibasuhnya. Nah, keliru ini. Nah, siku tu wajib dimasukakan jua, include, ya kah, termasuk dalam napa membasuh dua tangan. غسل اليدين مع المرفقين وما عليهما. Kalau misalnya pang tangan urang ada pecah-pecah misalnya di sela-selanya nitu, wajib kah dimasukakan banyu? Wajib, amun seandainya inya tebuka nang kaya itu, masukakan banyu sampai ke sela-selanya. Ya kah, itu juga mesti napa? Mesti dibasuh. Nah, kecuali misalnya inya sudah anu, ada bakasnya luka, terlalu rapat sudah, jangan dikuyak lagi, dibilalak, jangan. Tapi amunnya masih ada belahan, ya kah, mungkin di situ masuk banyu, masukakan di situ banyu ta. Nah. Ar-rabi'u, rukun yang keempat, mashu syai'in min basyaratir ra'si au sya'rin fi haddihi. Nah, mengusap sesuatu, mengusap sebagian daripada kulit rambut. Nah, au sya'rin, atau rambutnya, fi haddihi, pada batasnya, batas kepala. Nah, jadi rukun yang keempat ini bisa kita, nang kita usap kulit rambut, bisa jua rambut banar aja, kada sampai ke kulit, sah aja. Nang penting rambut tadi masih berada di dalam area kepala kalau sekiranya inya diturunakan, kalau sekiranya inya diurai. Sehingga kalau seandainya urang berambut panjang, ya, lalu misalnya bejampung, nah, bujur jampungan situ inya anu, mengusap anu rambutnya saat berwudu, kada sah wudunya. Kenapa? Karena munnya rambut bejampung, pacul jampungannya, bisa sebahu. Turun sudah pada batas kepala rambut tersebut, kada sah. Nah, jadi boleh mengusapnya itu kada sampai ke kulit, kada apa-apa, rambut aja nang diusap, tapi perhatiakan masih di dalam batas kepala kah kada kah. Amunnya sudah keluar dari batas kepala, maka rambutnya nitu kada kawa dijadiakan apa, anu, gasan menggugurakan rukun wudu tadi lah. Nah. Dan kepala tu, ya, maksud diturun, apa tadi, anu, rambutnya masih di dalam batas kepala aja. Kamana menurunakannya kalau sekiranya diturunakan inya kada keluar di batas kepala, tergantung inya di mana andaknya. Mun seandainya andaknya di belakang sini, ya kah, maka turunnya ke belakang. Amun seandainya rambut bagian depan, maka turunnya ke mana? Menjulur ke depan. Menjulur ke depan. Hingga kalau seandainya ada urang beponi, poninya labih sampai ke mana? Ke dagu sini. Nah, amunnya urang beponi tah dijulurakan sampai ke dagu, amunnya misalnya poninya dikebelakangakan, masih di batas kepala lah, masih di batas kepala. Tapi mun dijulurakan ke depan, keluar dari batas kepala, itu dihitung keluar dari batas kepala jua. Nah, itu. Kalau sekiranya diturunakan jar, maka keluar dari batas kepala kada sah diusap. Bukan berarti diturunakan ke belakang aja, kada. Cuma tergantung tempatnya di mana. Misalnya di depan, ya berarti diturunakannya, dijulurakannya ke depan. Kalau seandainya ke samping, ke samping. Kalau seandainya ke belakang, ke belakang. Nah. Nang paling nyaman sudah, anu, urang butak bawudunya. Nah, kada berambutan lagi, langsung aja sampai ke kulit. Nah, selesai. Al-khamisu, nah, rukun nang kelima. Ghaslur rijlaini ma'al ka'baini wa syuquqihima. Membasuh dua kaki beserta dua mata kaki, atau jar urang bahari buku lali. Jar urang wahini mata kaki. Wa syuquqihima, ya, dan pecah-pecah keduanya, ya. Area nang pecah-pecah, biasanya di batis nih dasar, khususnya laki-laki misalnya nang begawi berat, ya kah, batis pecah-pecah. Nah, itu amun nang pecah-pecah nitu wajib jua dimasukakan banyu situ ta. Nah, dan ini ngalih kecuali kita raba, ya, kita usap anu batis tu hanyar. Dan pada membasuh dua kaki ini warid hadis, ya, yang sekiranya memberikan peringatan kepada kita bahwa membasuh kaki itu agar liput-liput bujur-bujur. Jar Nabi, ya, wailun lil a'qab, celaka bagi kaki. Celaka bagi kaki-kaki. Ya, banyak kaki-kaki nang kada liput dibasuh di saat berwudu sehingga inya tergelincir ke dalam neraka. Nah, jadi kaki, khususnya batis nang pecah-pecah tadi, nah, dikusuk biar kita pastiakan bahwasanya semuaan apa, batis kita tuh tabasuh takena banyu. Nah, munnya urang nang pecah-pecah tadi, munnya kada bakusuk baudu, ya kan banyak nang terlewatkan. Nang kaya itu jua nang lipatan batis tadi, nang bujur apa, tumit. Ya kan, di atas tumit tu kan banyak lelipatan-lelipatan tu, munnya kada dikusuk. Tangalih sedikit. Nah. As-sadisu. Nah. Rukun yang keenam, at-tartib, berurutan. Maka mulai membasuh wajah, kemudian dua tangan, kemudian mengusap sebagian kepala, kemudian membasuh dua kaki, harus berurutan, kada boleh dibalik, kada boleh dikacauakan urutannya. Nah, amun seandainya inya kada betartib, maka kada sah wudunya. Ini syarat dalam madhab Syafi'i. Atau rukun, nah, rukun dalam madhab Syafi'i. Nah. Dan rukun-rukun wudu ini semuanya, ya, ada dalilnya. Ya, amun niat tak jelas saja. Niat ini napa dalilnya? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Sedangkan rukun-rukun yang lain dalilnya ayat Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain." Jar Allah Ta'ala, kalau kamu ingin sumbahyang, ingin mendirikan sumbahyang, maka basuhlah wajah dan tangan-tangan kamu. Kemudian usaplah napa, sebahagian dari rambutmu, dan basuhlah kakimu sampai dua buku lali. Nah, maka rukun-rukun wudu ini sebahagian dalilnya ada dari hadis, ada dari ayat Al-Quran. Nah, tartib pang, kalau tartib itu diambil dari gawian Nabi, Nabi gawi kaya itu. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ibda'u, ya, ibda'u bima bada Allahu bih." Nah, mulailah, awalilah segala sesuatu dengan sesuatu yang Allah mulai. Dalam Al-Quran, Allah memulai dengan wajah, lalu tangan, lalu rambut, lalu kaki. Maka di situlah dalil tartib. Karena Allah memulai dengan wajah, diakhiri dengan kaki, maka nang kaya itulah cara nang baudu. Ibda'u bima bada Allahu bih. Nah, lawan jua jar Nabi, ya kah? Apa? Umpati jar sidin aku pada segala ibadah kalian, gitu kalo lah. Dalam hadis nang masyhur, Rasulullah menyuruh sidin menjadi teladan, dan Rasulullah berudu kada pernah melanggar tartib. Karena itu, tartib menjadi rukun wudu. Sama. Nah, falau ghatasa sahha wudu'uhu wa in lam yamkuth. Maka jikalau ia menyelam, menyelam ke dalam banyu. Amunnya pondokan misalnya ke batang banyu menyelam. Ya. Nah, sahha wudu'uhu, sah wudunya. Wa in lam yamkuth, sekalipun ia tidak, apa jar kita, tidak bertahan. Sekalipun ia tidak bertahan seukuran waktu nang mungkin di sana inya menggawi tartib. Jadi selahzah, sekejap inya anu, bemasuk ke dalam apa, banyu, lalu inya beangkat pulang dari banyu tersebut. Apakah sah wudunya? Sah. Mana tartibnya jar, kada ada tartibnya. Ujar ulama, tartibnya tartib hukmi, tartib secara hukum. Nah. Wa tajibul muwalatu. Jadi munnya ada orang nang pina bawas-was lah, Nawaitu, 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 wudu di pinggir batang banyu, tunjul aja lillahi ta'ala. Tak tunjul batang banyu, selesai. Wa tajibul muwalatu fi wudu'i daimil hadas. Nah, dan wajib berturut-turut pada wudu orang yang senantiasa berhadas. Nah, ini tambahan. Amunnya urang nang tadi menderita penyakit nang kaya salisil baul atau bebinian nang terus keluar darah penyakit mustahadah tadi, maka inya kada boleh berjeda wudunya. Beda lah tadi, nang tadi tartib, ini muwalat. Tartib tu berurutan. Ya, satu, dua, tiga, empat. Kalau muwalat ini berturut-turut, artinya tanpa jeda. Ada urang nang normal, kadada bisi haritan napa-napa, lamun seandainya inya baudu di jedanya, boleh inya sambungi pulang. Boleh. Cuma nang sunnahnya beurutan jua pang. Napa, beturut-turut jua pang. Cuma kalau seandainya di jedanya tah, napa hukumnya? Sah. Boleh aja. Tetapi khusus gasan orang nang senantiasa berhadas, orang tadi kada boleh berjeda wudunya. Tajibul muwalat fi wudu'i daimil hadas. Nah. Nang kaya apa garang kita mematok bahwa orang ini wudunya itu terhitung berturut-turut, muwalat? Cara menghitungnya yaitu ketika inya membasuh anggota selanjutnya, air yang inya pakai untuk membasuh anggota sebelumnya itu belum kering. Artinya saat inya misalnya membasuh tangan, ya, air basuhan nang di wajah nih masih napa, masih basah lagi, belum karing lagi. Maka di saat itu inya dikatakan inya itu masih menjaga muwalat. Nah, kalau seandainya sudah sampat karing, hanya disambunginya, bejeda berarti tah ngarannya. Sampai karing basuhan nang sebelumnya, maka di saat itu terputuslah muwalat. Terputus muwalat. Nah. Wastishabun niyati hukman. Nah, kalimat istishabun niyati hukman ini syarat atau, ya kah? Syarat nang diwajibakan pada wudu, pada semua wudu, kada terbatas orang nang senantiasa berhadas. Nah, istishabun niyati hukman ini apa? Menyertakan niat secara hukumnya. Artinya menyertakan niat secara hukum, sepanjang inya baudu, inya kadada tegeretek handak ampih baudu. Kadada tegeretek handak ampih baudu. Amun seandainya urang ni baudu, sakalinya pas membasuh tangan misalnya, aku ampih gin baudu jar. Ya, aku batal aja baudu jar, kena aja gin aku jar handak sumbahyang kena aja jua jar. Kena batal pulang jar. Nah, di saat itu batallah napa? Batallah wudunya, kada boleh lagi nyambungi, baniat baasa dan membasuh, dan inya baudu mulai membasuh wajah pulang baasa. Kada boleh disambungi lagi. Aku belum batal jar, kadada tegawi napa-napa kisahnya, bakantut kada, apa kada. Oh, tapi sudah memutus niat wudu. Nah, itu makna istishabun niyati hukman. Ya kah? Jadi inya terus di dalam niat wudu secara hukum. Amunnya kita sepanjang baudu memasang niat tarus, itu ngalih. Ya kah? Nah, jadi nang disyaratakan cukup hukman, secara hukum. Lamun nang kaya itu pang, misalnya haratan apa, haratan baudu masih sakalinya takantut, apa nang dilakukan? Amun sudah takantut nitu jelas aja sudah batal wudunya. Mbah pang, kada boleh lagi disambungi, ulangi mulai awal, baniat baasa pulang. Nah, habis masalah rukun-rukun wudu. Faslun. Ini masalah hanyar. Wa sunanuhu, dan bermula sunnah-sunnahnya. Nah, sekarang kita membahas tentang sunnah-sunnah wudu. Sunnah-sunnah wudu ini banyak. Di antaranya nang disebutkan oleh pengarang di dalam kitab. Jar sidin, wa sunanuhu as-siwaku. Nah, jadi sunnah-sunnahnya yang pertama siwak. Tapi biar siwak ini bernilai sunnah wudu, maka kita niati. Jadi haratan kita basiwak, nah aku handak mengerjakan sunnah wudu. Itu amunnya kada kita niati, kada termasuk sunnah wudu. Kada bernilai siwak kita. Nah, senada lawan siwak semalam napa? Basikat gigi. Jadi amunnya kita kada ada bisi siwak, ambil sikat gigi, basikat gigi, niatakan itu sebagai siwak, handak mengerjakan sunnah wudu. Masuk aja sudah, dapat ja pahalanya. Nah, asal diniatakan. Padahal basikat gigi itu rutinitas kita tiap hari ya kalo. Cuma beniatkah kadakah di saat basikat gigi, munnya beniat handak diulah jadi siwak, ada pahalanya. Nah. Wa sunanuhu as-siwak. Lalu tsumma tasmiyah, kemudian membaca bismillah. Maqrunatan bin niyati ma'a awwali ghaslil kaffain. Hal keadaan disertakan dengan niat. Niat manggawi sunnah wudu. Jadi muntung maucap bismillah, hati maandak niat. Sah jaku mangarjakan sunnah wudu. Ma'a awwali ghaslil kaffain, baimbai dengan awal membasuh dua telapak tangan. Nah, jadi mengucap bismillah itu sunnah wudu. Membasuh dua telapak tangan sunnah wudu. Ya kan? Jadi untuk anu jar sidin pengerjaannya satu waktu tiga praktek. Mulut membaca bismillah, hati berniat mengerjakan sunnah wudu, kemudian gawiannya pulang tangan membasuh dua telapak tangan. Jadi satu waktu ja ngini nih. Jadi bismillahirrahmanirrahim sambil membasuh dua telapak tangan sambil memasang niat mengerjakan sunnah wudu. Nah, ma'a awwali ghaslil kaffain. Kemudian wat talaffudzu bin niyati, dan maucapakan dengan niat. Nya niat nitu kan andaknya dalam hati. Nah, maucapakannya sunnah. Nah. Kemudian wastishabuha biqalbihi, dan menyertakannya, menyertakan niat dengan hatinya, mulai awal wudu sampai tuntung wudu, maningalih banar nih, mahadirakan niat, menyertakan niat mulai awal wudu sampai tuntung. Itu hukumnya sunnah. Napa bedanya lawan nang tadi? Nang tadi menyertaakan niat secara hukum, itu hukumnya apa tadi? Wajib. Bedanya kalau nang ini secara napa aja kita langsung harus terus menerus hadir. Ini hukumnya sunnah. Kalau nang pertama tadi, nang penting inya kada manggawi sesuatu nang memutus wudu, seperti berniat memutus wudu, atau misalnya inya bermurtad, waliyadzubillah, maka di saat itu napa? Batal wudunya. Maka di saat itu batal wudunya. Nah, lamun kada ingat batasmiyah, kada ingat baca bismillah pang, nang kaya apa? Nah, jar sidin, fa in tarakat tasmiyata fi awwalihi ata biha qabla faraghihi. Maka jika ia meninggalkan bismillah pada awalnya, pada awal wudu, nah, ia baca dengannya sebelum selesai. Jadi amunnya inya kada ingatan babismillah, ya kah? Sebelum inya tuntung, pabila kah, pabila kah? Nah, baca bismillah. Kada nang misalnya gugur tah kesunahan bismillah amunnya sudah kada ingat tu, kada. Selama belum tuntung, sunnah baca bismillah. Fayaqulu bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. maka ia membaca bismillah fi awwalihi wa akhirihi. Kama fil akli wasyurbi, sebagaimana pada makan dan minum. Urang makan, urang minum, amun seandainya inya kada ingat, sudah setengah piring habis, hanyar, "Astagfirullah, aku kada ingat membaca napa, bismillah," susul ai baca bismillah di tengah-tengah, bismillah fi awwalihi wa akhirihi. Bisa jua bebuang fi bismillahi awwalahu wa akhirahu ja. Nah, bisa ja lah. Kama fil akli wasyurbi. Tsumma ghaslul kaffain, kemudian membasuh dua telapak tangan. Nah, fa in lam yatayaqqan tuhrahuma kuriha ghamsuhuma fil ma'il qalil. Maka jika ia tidak yakin suci keduanya, ya, tidak yakin ia suci keduanya, kedua telapak tangan, dimakruhkan menyelamkan keduanya pada air yang sedikit. Ini kisah urang di rumah, ya kah, baember atau bagador, dan inya baudu dari ember itu, dari gadur itu. Nah, lalu misalnya inya handak baudu, lamun inya kada yakin tangannya ngini suci, makruh inya menyalamakan tangannya ke dalam banyu nang sedikit tadi. Artinya amunnya begayung kada apa-apa. Tapi kalau seandainya tangannya langsung diculupakannya ke dalam gadur, itu makruh hukumnya. Lamun inya kada yakin tangannya ini suci. Amun seandainya inya yakin tangannya ini suci aja, kada apa-apa. Amun gitu pang, yakin tangannya itu mutanajis, kena najis, haram, kada boleh. Kenapa? Karena mubazir jadinya. Munnya tangannya kena najis, masukakannya dalam banyu sedikit, banyu tadi berubah seberataan jadi mutanajis. Karena itu haram hukumnya inya menyalamakan tangan nang inya yakini tangannya najis. Lamun ragu-ragu, najis kah kada kah tanganku nih, maka hukumnya makruh. Nah, khususnya urang nang hanyar bangun guring. Nah, makruh. Kenapa jar Nabi, "La yadri aina batat yaduh." Inya kada tahu di mana tangannya ini, anu, meraba di saat inya guring. Ya kalo, macam-macam ai nang dipusut ya kalo haratan guring nih. Nah, begaru ke mana-mana. Ini kada tahu napa nang inya japai di saat inya guring. Jadi di saat inya bangun itu makruh hukumnya inya napa, menyalamakan tangan ke dalam banyu nang sedikit. Fil ma'il qalil. Fil ma'il qalil wa ma'i'in. Nah, dan apa? Benda yang cair. Ma'i'. Seperti misalnya minyak. Ya. Minyak nang, ya kah? Minyak nih mutlak aja pang, baik yang sedikit ataupun nang banyak, makruh inya menyalamakan. Ya, pokoknya segala benda nang cair. Kuriha ghamsuhuma fil ma'il qalil wa ma'in. Amun seandainya inya kada yakin tangannya suci. Qabla ghaslihima thalatha marrat. Sebelum membasuh keduanya tiga kali. Sebelum membasuh keduanya tiga kali. Ke banyu nang sedikit. Nah, kemudian sunnah wudu selanjutnya, tsummal madmadatu, kemudian bakumur-kumur. Nah, bakumur-kumur nih cukup, ujar ulama, dengan kita memasukakan banyu ke dalam muntung, biar kada kita guncang muntung, anu, banyu tadi di dalam muntung, biar kada beguncang, tak masukakan banyu, keluarakan pulang, kada masalah, dapat pahala bakumur-kumur. Atau misalnya diminumnya, ditaguknya banyunya, ya kan, nah, kada apa-apa jua hasil. Tapi nang afdalnya, nang urang bakumur-kumur nitu, banyu tadi diguncangnya di muntung, kemudian diluaknya. Kemudian khusus bagi urang nang kada puasa, nang sunnahnya bakumur-kumur nitu mubalaghah, balimpat-limpatan sampai di rakungan sini nah, sampai di batas rakungan sini inya bakumur-kumur. Nang kaya apa caranya? Kita ngadahakan kepala mintu. Nah, ngadahakan gitu, jadi sampai ke sininya. Habis itu hanyar diluak. Tapi itu untuk urang nang kada puasa. Mun urang nang puasa, makruh. Ya, hatan puasa kesempatan mana? Nah, teraguk-teraguk ja. Padahal dasar baistilah jua ya menaguk. Nah. Tsummal madmadatu, tsummal istinsyaqu. Kemudian memasukkan air ke dalam hidung. Nah, memasukkan air ke dalam hidung. Ini sama aja jua nang tadi lah, nang kaya nang bakumur-kumur tadi, babaya diandaki banyu di hidung tah sudah lalu dihambusakan, dapat sudah pahala apa, istinsyak. Tapi nang afdalnya dihirup sedikit. Jangan banyak-banyak, munnya banyak sampai ke kepala sini, mauk kepala. Jangan sampai melebihi khaisyum, jadi dihirup sedikit, keluarkan, hembusakan, itu nang afdal. Dan ini jar ulama di sunnah wudu ini, ya kah, disyaratakan mun handak dapat pahala betartib. Syarat dapat pahalanya harus betartib. Menggabung dengan tiga gayungan. Jadi munnya nang afdalnya jar, ya kah, bakumur-kumur lawan masukkan air ke hidung ni digabung dalam tiga gayungan. Setiap gayungannya bakumur-kumur dulu, hanyar masukkan air ke dalam hidung. Nah, lawan tangan misalnya di keran kita tanai, ya kah, tangan kita. Kemudian bakumur-kumur kita, sisakan sedikit banyu di tangan nih. Sisanya ngini gasan memasukkan air ke dalam hidung. Dilakukan sebanyak tiga kali, itu nang afdal. Jadi jar sidin, yatamadmadu min kulli gharfatin thumma yastanshiqu bibaqiha. Berkumur-kumur ia dari setiap gayungan. Kemudian ia memasukkan air ke dalam hidung dengan sisanya. Nah, itu. Ya tadi. Tanai banyu, nah, tanai apa? Tanai banyu di tangan kita, habis itu pakai bakumur-kumur, sisakan sedikit, habis itu masukkan ke dalam hidung. Nah, wal mubalaghatu fihima li ghairis shaim, dan berlimpat-limpatan pada keduanya bagi orang yang tidak berpuasa. Nah, tadi sudah kita jelasakan tadi lah, amun khusus gasan urang nang kada puasa, munnya urang nang puasa, ya kan makruh inya balimpat-limpatan bakumur-kumur dan memasukkan air ke dalam hidung. Wa tatslitsu kullin minal ghasli wal mashi wat takhlil. Nanti ke sini dulu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقراباتنا في دين وقتنا وذكر الله وهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك وتجعلنا من خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله.